Lub tsheb no yog lub tsheb uas los poob qab ke na. Xyov yog npej muaj teeb meem li cas lawm, nws pais saib teb qhiav los ces los txog qhov no ces ntxim yog nws los lawv ze sab tim ntug tim me ntsis lawm, ces los thav tsag kev tid ces lub tsheb cia li daj daum dua hauv no lawm. Lub tsheb nyob puag hauv no no, muab rub los mas thiaj pom no xwb, yog tsis rub ces deb heev na. Puag nram no nyob deb kawg na. Peb caij tsheb mas peb tau xyuam xim na. Qhov no yog qhov tsag uas pem qaum zos Xam Xoj, nws los txog qhov no ces nws cia li npleem dua hauv, tsoo tsag kev ces ya dua hauv xwb. Qhov no yog ib qho tsag kev tsheb uas ntxhab kawg nkaus li na. Dej kuav kuav thiab ces thiaj ua rau qhov tsag kev tsheb no ua tsag tob tob li no lawm. Kuv yuav coj nej pais saib qhov es yog ua li cas ho tsoo. Tej no ces ntshav ntws si xwb na, tsoo ib yag tau tawg tuag kiag ntag no na, tab sis kuv tsis tau pom. Qhov nws los ze nws txoj kab tsheb lus cav ces qhov no kiag xwb ces nws los lawv ze sab tim ntug no ces los tshiav qhov pob zeb no na. Nws los tshiav qhov pob zeb no ces lub tsheb cia li vau ces rov qab nrad. Txoj kev phem phem ces sawv daws yeej chais chais qhov tim no, sawv daws yeej chais chais qhov tim no ces txoj kab tsheb yeej los ze ze qhov tsag no xwb na. Qhov no rau tim no pab mam li 30 xees xwb na. Ntawm txoj kev tsheb uas tus neev tsheb tsuj tsuj mus rau ntawm qhov tsag zeb na thaj tsam 30 xees xwb. Ces tom ntej no ces phem phem ua kwj hoob ces tom no toj poj thiab ces tsis tau luag, ces tsis kam los tom plawv na. Tom no phem phem ces los ces ntshai tsam ib sim theev ces ho yuav ya dua hauv, ces tsis kam los tom no. Ces los rau txoj kab es tsheb lus cav tsuj tsuj ne. Nej ntsia ntawm qhov tsheb tsuj tsuj rau tim no thaj tsam li ntawm 30 xees, ces nws los tshiav qhov npoo zeb, qhov npoo zeb es phib phib no na. Lub tsheb lus cav los tsoo kiag qhov npoo zeb no ces lub tsheb thiaj vau. Ces lub tsheb poob kiag qhov tsag no dua hauv thaj tsam li, qhov no hauv ntshe thaj tsam li 25 mev na. Thaj tsam li 25 mev ntawd yog qhov tob thiab deb ntawm txoj kev mus rau hauv. Ces tej ntsis xyoob ntsis ntoo ces yeej yog txij cov ntsis ntoo me ntag mas. Ntsis ntoo me. Txoj kev no yog Hmoob Huab Xais thiab Hmoob Xam Xoj txoj kev ua noj ua haus, sawv daws tuaj ua noj ua haus txoj kev no na. Sab tom no muaj pob zeb thiab phem phem, ces sawv daws yeej los sab uas, yog caij tsheb lus cav ces yeej los sab uas ze ze tsag no na, yeej maj mam txhuam txhuam tsag txhuam txhuam tsag li no puag pem los. Tag nrho ntu no yog ntu phem tshaj plaws uas sawv daws los nyuaj tuaj nyuaj tshaj plaws na. Muab hais li ntawd tej zaum tus tub hluas no nws los nws tsis tau kheev txoj kev no heev, ntshe nyuam qhuav tuaj thawj npag los yog thawj zaug xwb. Ces muab hais sab tom no ces pob zeb dhom daws loj loj li no na. Pob zeb dhom daws loj loj li no ces tsis kam los sab tom no na. Sab tom no ces yog tsheb loj mas cas peem ob lub log es lam los. Ho yog tsheb lus cav ces yeej tsis muaj neeg kam los na. Tsheb lus cav ces los rau kab no xwb. Kab no ces yog ib kab uas sawv daws muab hlau chais chais kom tus me ntsis, thiab chais tej av no los npoog tej qhov zeb no kom ua txhob thawv thawv xwb ces sawv daws yeej maj mam los maj mam los li no xwb na. Cov kab tsheb Hmoob niaj hnub los Nyob los ze ze npoo li no xwb tiag. Peb Hmoob txom txom nyem, txoj kev khwv noj khwv haus ces yog pem roob pem hav xwb, yeej tsis yog khwv noj khwv haus tab laj los yog khwv noj khwv haus nram tiaj li. Ces cov qhov cov zeb ces yeej haib npaum no. Zoo li no tab sis caij tsheb los cav ces thawv tas siab. Tej qhov cov zeb no pob thooj daws li no xwb. Qhov chaw ntog ces ntog kiag no na, ntog kiag no ua ib tug tuag lawm. Qhov chaw tsoo yog qhov tim no, qhov tsoo pob zeb me ntsis no ntxiv yog tus taw tsheb tsoo na. Nws thav me me li no xwb, tab sis mas nqis hav pem no los ces, nqis hav pem no los ces txog txij thav tej no thiab los tej nws yeej poob siab los yog tias nws tsis tau swm txoj kev no heev na. Tej kab tsheb tej neev tsheb yeej los los ze ze qhov no rau tim no thaj tsam li 30 xees na, 30 hab 35 xees kiag ntawm qhov tsheb tsuj no mus rau ntawm qhov pob zeb no na, qhov tsaj na. Txaus tu siab kawg. Leej twg tsis muaj liaj muaj teb los txhob tu siab thiab. Tej kev no phem phem, tog ntau ces yuav muaj chaw sav tsam loj. Lub tsheb dov toj kiag qhov no hauv, tej hnab tseem nyob hauv, tej taub roj tseem nyob hauv. Tej chaw no phem heev na kwv tij phooj ywg. Leej twg yog tau tuaj txoj kev no, maj mam xyuam xim, yog hais tias tsis tshua swm no ces los txog qhov no kom ib tug nqis na, kom ib tug nqis thiaj li tsis ntshai ntshai na. Tej no ces yog cov swm swm xwb mas maj mam maj mam los thiaj laib na. Nej ntsia txoj kab tsheb, qhov kev tus tsis muaj qhov zeb mus rau tim npoo tsag zeb tim no, ze npaum li no. Ze ze li no ces koj ib nyuag ua cas xwb ces, los yog hais tias tsheb ib nyuag laim xwb ces tsoo kiag pob tsuas tim no ces lub tsheb yuav tsum ntog los yuav tsum vau li os. Ces txog txij hais tias ntog muaj ceem lub tsheb dhau thaj tsam li ntawm qhov no mus rau hauv no mas, tom npoo tsag no mas thaj tsam li ntawm 2 mev 5 hab 2 mev 80 los yog yuav luag 3 mev ntawd kiag na. Ces lub tsheb cia li dhia qhov no dua hauv lawm, xoom xais tej yog nkawd ntog no ces lub tsheb cia li tsis tau vau ces neeg poob no lub tsheb tseem pais, ces lub tsheb thiaj li poob laib dua hauv lawm. Ces yog tias leej twg tuaj txoj kev no xyuam xim, thiab leej twg pom lawm qhov chaw ntshau siab no yog ib yam txaus ntshai. Yeej tsis xav tuaj tsom rau sawv daws saib tab sis ho yuav tau tsom ua npus hias rau sawv daws mus mus liaj mus teb, ces tau tsom rau sawv daws saib kom sawv daws paub hais tias tej qhov phem no tau xyuam xim, los yog hais tias maj mam, maj mam yuav puaj phais dua na. Txoj kev nce nce toj tas siab li na qhov no na. Tej no ces thaum xub mas kuj dav thiab tab sis dej muab kuav kuav ces los ti nkaus npoo pob zeb.